Police military के लिए रिलीज देंगे अभी। Number one. Number two ke PGR, VGR ke neke eviction vekji pusi kaita hangkong lo kente. Neke hangkong amonit aphan kaita nangtum profession si, mane profession kedam si, kedam lo hang dope. Jongsi laso PGR, VGR ni song kichok chek long di pan apa bi? Osa, osa, jo. Pharmacy sino dek. Pharmacy kono nasi dola jo. Theklonglo bo sir. Karbi Anglong ahirok me kemana le, le. DC dai de Karbi pi, DC dai de Karbi pi asi. Hala areng lok lam pensi pulo. Lason pen ke nikevan news nangkarju neke condemn lo pusi. Number one. Number two, lason law and order atum lason kethe Karbi Anglong Autonomous Council law and order si. Unang ke police nangkave. Number one. Number two ke PGR, VGR ke neke eviction vekji pusi kaita hangkong lo kente. Neke hangkong ni pan kaita nangtum profession si, mane Kalang.